Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central, me bakama na nza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1. Yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, tekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France. Bampangi ya luzolo, bika Tata Nzambi toma kutwadisa beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bubu yayi beno me zaba beto ke le 15 avril 2022, bampangi ya luzolo, ya ke vendredi, beno fweti kuzaba, dimanche ya ke Pâques. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, mpe na Europe. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Matadi, na commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, na Kongo Central nyonso. Na Boma, na Muanda, bampangi ya luzolo, mu kuzimbakana ve na Tshela na Mayombe nyonso. Nzambi toma kusakumuna ba fleuve. Beno me bakama mpe na Cataractes. Balabala yi Matadi kwandi, bampangi ya luzolo me bakama na Luadi, na Fwansi. Na Soyo village, bampangi ya luzolo. Mbengu Mbengu na Matadi mpe na Picambien. Na Luozi na 10 secteurs, kuna mpe na Nkamba, place ya papa Mfumu a Longo, mu kuzimbakana ve na Kwilu Ngongo na Mbanza Ngungu. Na frontière na Lufu, mu kuzimbakana ve, beno me bakama na Angola. E Cabinda au Cunene, mu kuzimbakana beno ve. Na Uíge, bampangi ya luzolo. E bosi kuna na Mbanza Kongo, mbote na beno. Mbote na tata Manso Léopard kuna na Mbanza Kongo, mpe mbote na tata André da Silva wa bantu. Nzambi toma kusakumuna beno. Mu ke na kupesa mbote na tata ingénieur Ruben Mandala Russe kuna na Mbanza Luanda. Mpe mbote na Africa Jazz Ibalanda. Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi ya luzolo, disolo mpe natila beno ntangu yayi yawu. Bampangi na munu, ya vwandaka na couple mosi pla ivwanda vingilaka na Europe, bampangi ya luzolo. Couple yayi, en tout cas, ba vwanda couple mosi vwandaka luzitu ve, bampangi na munu, kufinga bantu, songi songi na bamambu ya bantu, ba impoli mosi donc, bampangi ya luzolo, ya kusakana ve. Bampangi na munu, kilumbu ya nkaka, ba ke na kufinga tata mosi pla. Samu na nini? Ba monaka tata yango vwata kwandi lipapa, ba vwanda na terrain mosi ya football. Mais ba zabaka ve tata yina nani yandi vwanda. Ntangu masa kufinga bawu, tata yina me tuba: Bampangi na munu, beno lomba pardon. Ba me tuba: Beto lomba pardon ve. Beto bata ntama na bwala yayi. Nge me sakana, nge ke mona. Tata yina me tuba: Mbo, beno zaba munu ve. Mais me zabisa beno. Beno bongamaka, beno ke na kuvutukila babitoto beno va kudiaka na bwala ya beno. Bampangi na munu, ba binda mpaka. Après, bantu mosi ke na zabisa bawu, bayina nge na mona, muntu yina beno mona ni kisadi ya Tata Nzambi. Kwa bawu, ni kwenda kuna, kisadi ya Tata Nzambi ya wapi? Bampangi na munu, ya luta kaka 3 jours. Kilumbu mosi tata yango na kento na ba me kota na supermarché mosi. Ba ke na kusumba bima. Ba vwanda mbongo bawu. Mbala mosi, kento me tubila ni: Mu na nsatu ya kudia bazoka. Yandi me tubila ni: Yiba kaka sachet mosi vana, sweka yawu, tula na insi ya kadi. Bampangi ya luzolo, ba sweka kaka sachet ya ba bonbon. Ya vwanda kwandi na 10 bonbon. Bampangi na munu, ntangu ba na kwiza kubima pla yi, au lieu ba futa, ba futaka ve. Ntangu ba zo bima na porte nene kuna, or que ba monaka bawu na caméra, ba me bokila garde, ba me contrôler, ba me mona paquet ya bonbon, bazoka façon ba lundaka yawu, bampangi ya munu, ba kanga bantu. Yuvula ba, ba na wangana, ba futaka. Beno futaka ve. Tala, ti beno kusweka, ba me monisa ba na caméra, beno yibaka. Bampangi ya luzolo, ba bwilaka bawu. Directement ba nata ba na immigration, bampangi, ba sambisaka bawu. Bampangi na munu, yandi kento na bakala ba sutuka, ba me tubila bawu: Mbo, beno pesa bawu mwa kima ba kudia, ba kunwa, parce que ba kwiza ba na nsuka. Heure ba me kudia pla, bampangi na munu, or que ba lekaka pongi, ba me lekisa bawu pongi, Valium. Bampangi na munu, façon ba lekaka Valium na or que pipa pipa yina kala ba 0 heure, avion vana kwiza. Direct, direct, ba me baka bawu. Escale, donc, me nata bawu. Ti ba me kwenda ku se retrouver na bwala bana Afrique. Bampangi na munu, ntangu ba kumaka kuna, na nsuka ba lamuka na ba fatigue, na ba nkasaka ba na inzo ya bawu. Ba sutuka pla ba ke na bwala kuna, bampangi, ba me na kudila. Mais yi façon beto me kumina awa, yi façon beto me kumina awa. Alors, inzo yina ba kuminaka, ba me bika kwandi bawu, beno vwanda beno libre. Kuna mpe service ya renseignement, no bika bawu vwanda libre, ba ke bana ya bwala. Bampangi na munu, inzo ba kuminaka, donc, luzingu ya mpasi. Ba kuma na kokila na yina, ba na tubila bawu: Beto leka wapi? Ba mona kaka ba na kutandila bawu kaka nkwala kaka ya chocolat ko, Luandu. Luandu, benge ata na coussin ve awa, ata na mousse ve, ata na mwa matelas, ba me tuba: Beno kuvanda na Mputu kuna, beno vanda tindaka nini kwa? Kani nge leka ve, leka na ntoto, kani nge leka na ntoto ve, débrouillez-vous. Bampangi ya luzolo, ba me leka kaka na Luandu, mais tala bampanzi mpasi. Le jour suivant, bampangi ba lamuka na nsuka, ba na kuvingila: Est-ce que kima kudia kele ve? Ba me tuba: Beto awa, ya me sa pla, il faut kuvingila te mama me kwenda kuteka. Yandi ke kwiza kaka ba 20 heures, nge mona nsuka, donc beto kudia beto kima ve. Bampangi luzolo, kento na bakala ba mana kudila. Ba mana kudila nsatu, bampangi. Alors, ba monaka mwana mosi pla ya voisin vana kudia mbika nani. Ba kwiza tuba, ah, zingila beto fimbika na dimpa, ba kasa kutu boudin, ok, boudin ve. Bampangi na munu, donc, bawu kuna, ba mwa dimpa yina, mwa kutula kaka bilumbu na kaka nini yayi. Mbika na kati. Sa ba mona kaka lokola bana kudia, nge mona bana Mputu fidulendo ko. Ba mona kaka lokola bana kudia mwa boudin, mais or que mbika na kati, bampangi na munu. Luzingu ya mpasi, kunwa ti ya masuba, bampangi na munu. Mosi bana kutinda bana, beko bukila beto mafu bandunda, yayi ba matembele. Ba kwenda bukila ba matembele. Ba me vutukila kutu, bampangi na munu, nge mona ba fufu ya ba ke diataka na machine yayi, ba bidiata yina bantu ke diataka. Ba ke coopérer na machine, nge mona ba ke kombodila ba fufu yina. Na bikedi ya ngani ba ke sangisaka vana, ba me sala fifufu, ba me kudia, bampangi na munu, luzingu mwa ya mpasi. Bawu mpe, mpangi na munu, kuna na Afrique, ba sala kima mosi ve. Ba kuma mona Mputu, tala ya wina kuna na sommet. Bampangi na munu, refouler mpasi ya ke vwandaka. Mbala mosi batata ya kaka kudila, kunyonga, kunyonga. Ba bokila bantu kwaku na Mputu, ba tuba, non, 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 non. Beto ke sadisa beno ve. Beno ke lulendo mingi beno. Beno kento na bakala, beno ke vwandaka lulendo. Beto ke sadisa beno ve. Beno débrouiller, bampangi na munu, ba soucis, ba soucis, kento kwiza kufwa mal. Samu na ba soucis. Ba soucis, ba soucis, bakala diaka me sosa banzila. Yandi kwenda kutu ku clandestin na bateau mosi, ba me baka yandi nkuba, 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 torture, torture, bampangi na munu. En tout cas, kilumbu ya nkaka, ere me bima. A me tuba mbote mu kwenda kusosa nkisi place ya nganga, mu sosa moyen kuvutukila na Mputu. Bampangi na munu, yandi kwenda kusosa nkisi place ya nganga. Nganga me tubila yandi mbo, cérémonie yayi me sadila nge, ya me bika na dernière cérémonie, il faut mu yita nge kuyita. Katula bilele nyonso, nge leka na bamakala ya tiya. A me tuba, eh! Samu na zula Mputu, mu leka na bamakala tiya. Oh oui, nge fweti katula bilele nyonso, leka na zula mbabula, bambabula yayi. A me tuba, non, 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 mu lenda ve. Bampangi na munu, en tout cas, yandi vutukaka. Tata kwendaka na bwala, kwenda sala bilanga kuna, mais mpangi ya munu, mpasi kaka. Ti kutu bantu ya bwala tubaka, ah, nge vwandaka lulendo na bwala, kuna na Mputu nge vwandaka, ba lozaka ni maladie ya mbasu, bampangi na munu, ya compliquer ke luzingu ya tata yayi. Ti tata yayi kwiza kufwa, bampangi na munu, yandi kufwaka. Bampangi na munu, mu zaba ve munu na beno, leçon nini beto lenda baka na mambu yayi. Ya wuna na inzo, mpangi ya munu, lulendo, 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 ya ke na ntina mosi ve. Zola fina ngani aku bonso nge kibeni. Nge zaba mbazi ve, bampangi na munu. Nge mpe nge ke na Mputu, bampangi na munu. Place nge na bakaka fi 10 10, lozaka kuna na bwala. Ba lenda tudia nge ata fi kikuku ya nge mosi pla ya ke mbote, parce que kilumbu nge ke vutuka kuna nge zaba ve, bampangi. Beto bandombe, beto zonaka ve kukuwa malongi. Kana muntu nge na kulonga muntu, ama, oh, nge ke contre vie ya munu, nge na kutubila munu, sika nge na loza ba jetons. Non, mpangi ya munu. Conseil ya ke vwandaka mbote mingi, beto na mona bamambu mingi na inza yayi. Nge ke na mona. Parce que bubu nge ke kwaku na Mputu, yayi ya ke bwala beto ve, bampangi na munu. Oui. Nge ke kwaku, mais beto, il faut prévenir. Ko nge lenda lamuka na nsuka, mpangi ya munu, nge me se retrouver na Matadi. Nge lenda lamuka na nsuka, nge me se retrouver na Boma. Nge lenda lamuka na nsuka, nge me se retrouver na Muanda, ou bien na Tchelambanga. Bampangi na munu, beto vwandaka mbote, beto zaba kuzinga, ku créer toujours relation. Parce que mbazi mbazi, nge muntu nge lenda se retrouver na bwala kuna. Mais kana nge vwandaka bien na bantu, ba lenda tuba, ah non, non, non. Yina muntu ya beto, beto cotiser samu beto benda yandi kwiza diaka kwaku. Mais kana nge ke lulendo, mpangi na munu, bantu nyonso ke sukula maboko, nge wa, yandi ke vwanda lulendo trop. Nani defisa ni mbongo? Munu. Kufuta kutu vwanda matata. Nge na mona, bampangi na munu, beto vwanda mbote na inza yayi. Mambu ma Nzambi mena makedika vo zimba keleno. Moyo ya mvu ya mvu ikondolo kwa. Ya wuna, mpangi ya munu, lulendo ya ke na ntina mosi. Ya ke ntoto, ya ke bola, beto zaba kuzinga. Zola fina ngani aku bonso kingedi. Mika membwa ya ke lekila place mosi, ya ke vumbukila place mosi. Bampangi na munu, beto vwanda na collaboration na inza yayi. Zaba nzila ya Nzambi, beto diatila na misika. Bampangi na munu, beno zimbakana ve, semaine yayi ya ke semaine mosi sainte. Beto monaka yi façon, beto longokaka façon Yesu Kristo kotaka na Yerusalemi na zulu ya âne, bampangi, na zulu ya punda, bampangi na munu. Ya vwanda fête des Rameaux, bere yayi beto me bikana na mwa 2 jours yayi, bampangi ya zolo, dimanche ya ke fête ya nini yayi, ya Pâques. Inza ya mvimba ba chrétiens ba ke kembela Pâques. Bampangi na munu, façon Yesu kufwaka ni futumukaka. Bampangi na munu, beto vwanda distrait ve, beto sambilaka, ya ke mbote mingi, beto samu na kutinisaka bampeve ya nkaka. Parce que nge muntu nge lenda lamuka na nsuka, bampangi na munu, kana mpeve ya imbi vwanda landa nge, nge lenda mpe kukangama, nge me se retrouver na bwala kuna, bampangi ya munu. Nge me tala pla, Paris ya wina kuna na zulu, Belgique ya wina. Bampangi na munu, ya ke kumaka ba complications. Nge ke mona kilungi ya nge kwani nge ke na passeport. Mais nge kuma na nini na aéroport, ba ke na mona kilungi ya kiboba mosi pla, oh papa, ça ce n'est pas toi. Alors nge mana kudila vana, kana mu zabaka, ya vwanda trop tard, bampangi na munu. Mbangi ya ntoto, mbangi ya zulu, beto wa mbemba tusambulu twame. Dikangu mene va ntoto, dikangu mene ku zulu ya Nzambi. Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Mayangi mena kwa bavelele mu mintima kadi bawu si bamona Nzambi. Bampangi na munu, mbote na bampangi nyonso ya Asuremaka kuna na Cabinda, mu kuzimbakana beno ve. Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na Caroline Ndoka plus de Bruxelles. Mbote na président Jacques Mayeko Diando Sisa Bidimbu. Mbote na bamama nyonso na Belgique. Mbote na bamama nyonso bakama kwaku mpe na France, na batata, na bamama, mbote na beno, Tata Nzambi toma kutwadisa beno. Beto kwendaka toujours kusambila, samu na kutinisaka bampeve ya nkaka ya lukolo mono. Tata Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Mbote na mama Sita Bernadette kuna na Luanda, mpe mbote na Martha Mayamba na Luanda. Mbote na papa Mena ya mama Pasi na Luanda, mu kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, kana Nzambi ke zola beto mona kilumbu ya mbazi. Bye bye. Ya vandaka beno mpangi, Papi Mavuzi na France na Paris. Matondo kwa Nzambi. Avril 2022, bampangi ya luzolo, ke vendredi, beno fweti kuzaba.